Oh, bone. Mi volas diri al vi dopo Dio estas iom escepta lezione, ne nur ciar estas sabato, sed ciar nico Dio parolas pri milito, pri la tua non milito, cae do poste di ancora parolas pri milito, po. Mi rimarchis tion ci matene, odio eble, mi havas linion inter la tua curso, in tutte ne antau attendite. Do, effettive, cae mi donis un titolum al capitolo, Armilo e Milita Vento, e se vi conosco la poema di Zamenhof, sul fluvio di Facila Vento, che ora è giusto la mano, effettive. Cioè, mi parolo spri computiloi, computer machinoi, che Armilo. Tio è stas effettive grande chance. C'è il tema per tutte nuova di finiga metaforo. Tutte nuova. Compute machinoi dicas recte arrivo. Por venti la malamico, cai dio occasis, chi a mi io mette anticipe di iris, e tu sono cai vetuio. La mirinda lavoro di Conrad Zuse in Germanuio è tutte ne prete la vendita, post lì. Tio significa che restas historia episodio sen conseguenze effettive. Cai, mi posso anche immaginare che io ho questo caso, se estus un conseguenza, se estintus conseguenze effettive, avi compute machinoi in Germanuio e la tendenza agli posso essere la mia storia in posti di vedere. E anche ebbe buona fantascienza romana. E ebbe mi vero questione, che poi mi ripensas, ti lo ferro. Dopo, non di parola su molte tue, pri tuo che io sono, giuste, char, se mi buone memoras, la scienzisto è foriris di Gottingeno, che è parto ai burboi di Germanio, che fugis au al Princetono, au a Cambridge. Cefe. Do, ni lassis nian Turing in Princetono. Chiam ni laboris con Alonso Church. Do, eble anto di dire Dio, mi volas dire ian generale una fera. Ci chiedo di finire una metafora. La compute machine è chiara a meno. Ciù la vi tio estas. Varma o malvarma comunichilo. Ciù i memori stio distingo, ni ne usis multe, ebbe mire diros. Distingo che nasce la canadano, Mac Duan, di Ristion, che io estas varma comunichilo, varma comunichilo e estas tio i comunichilo, rilate al chio i, homo i, reagas emozie, passie. Cioè la comunichilo è valora stensimen, chi è, yes, chi è in half porta i agioi. Ne posso dare un esempio.
Kiam ĉefe viroj aĉetas novan automobilon, kion ili faras? Ili parolas emocie kaj kvazaŭ ame pri la automobilo al la geamikoj. Ne pri kien ili iris per l'automobilo. Tio signifas che l'automobilo havas valoro. Valoron en si mem. Ĉu vi komprenas? Aŭ alia ekzemplo estas la radia motoroj. En la unua duono de la dudeka jarcento, radia motoroj konstruis la radioj, ili havis per poŝte la pecojn kaj konstruis fizike la radion. Kaj kio ili volis fari? Kapti foran signalon. Ne aŭdi muzikon, nur kapti foran signalon. Kaj tio kio signifas? Tio estas varma komunikilo. La radio havas simbolon, valoron en si mem. Sed radio aŭ automobilo povas havi tute malvarman karakteron. Ekzemple, se mi aŭdas radion, dum kio mi kiam mi estas kuiranta por la tagmanĝo, la radio estas ĉi tie. Kaj mi ŝatas iom da muziko kiam mi kuiras, ekzemple. Sed tio estas malvarma aliro, ĉar radio kvazaŭ estas parto de la fono, ne estas figuro, estas parto de la fono, de la peisaggio, coniva peisaggio, de mia mensa peisaggio, mi ne fokusiĝas sur ĝi. Kaj do mi rilatas ankaŭ tute racie kaj sen emocie. Do, por mi iĝas varma kiam ĝi ne funkcias. Ekzemple ankaŭ printilo, se mi ne havas funkcianta printilo, tio estas problemo. Sed mi ne volas paroli pri printiloj kaj kie ĝi funkcias, tio ne interesas al mi, tio estas malvarma aliro. Automobilo estas alia ekzemplo. Kiam mi aĉetas automobilon, ĉar mi devas kunporti la infanojn al la infanĝardeno, por mi valoras la proprecon de bona, facila parkado aŭ io simile. Sed ne gravas multe kia speco de aŭtomobilo mi aĉetis. Ĉu telefono estas bona ekzemplo? Yes. Oni devas komuniki kun aliaj homoj. Estas grava afero por komuniki. Yes. Yes. Do, dependas. Se via celo estas ke telefono nur funkcias, tio estas malvarma. Ĉar vi ne fokusiĝas pri la teknologia parto de telefono. Sed se vi volas konkeri knabinon per poŝtelefono, tio signifas, ke tio estas varma. Kaj vi diras: do, mi havas iPhone, vi havas Androidan, mi estas pli saĝa ol vi. Do, tio estas varma varmeco. Ekzemple en inter gejunuloj li vidas tion: mi volas la ĝustan firmaon por mia poŝtelefono. Kion mi faras per ĝi? Oh, telefoni. Sed la graveco estas ĝuste en la ilo. Do, dankon pro tio ekzemplo, ĉar tio montras, ke la sama teknologio povas por diversaj homoj esti varma aŭ malvarma. Kaj ankaŭ tio povas ŝanĝiĝi dum la historio. Kutime, McLuhan diras, kiam nova komunikilo alvenas, ĝi estas varma. Ekzemple, mi povas havi ludismajn rilatojn al ĝi. Oh, interreto estas aĉa afero. Mi ne komprenas pri kio mi volas fari per tio interreto. Ŝteli mian privatajn datenojn, ekzemple. Jes. Kaj ekzemple mi rimarkis tion, kiam mi havis interreton en la naŭdekaj jaroj en Italujo, multaj homoj havis tiel al mi: kial vi volas preni tiun strangan, misteran, aĉan teknologion? Tio estas varma. Ludismo estas varma rilato. Negativa rilato
kai anko varma rilato. No, exemple. Poste, nun tempe, post kelka jaroi, neniu obligo do. Se la reto ne funkcias, vi konstatas tion. Sed, por multaj homoj estas nur per perilo. Ilo por fari ion ajn. Ne valoras si mem. Kelkfoje estas ĝeno. Yes, fakte. Sed estas se tio ĝeno aŭ ĝuo, sed ne ĝuste se vi ĝenas ĉar vi ne volas okupiĝi pri ĝi, tio estas malvarmeca aliro. Ĉar vi ne volas okupiĝi, vi ne ĝuas tion, vi ne amuziĝas. Vi ne amuziĝas agordi reton. Kelkaj homoj jes, ĉu ne? Juraj, ni konas kelkaj el vi. Efektive, multaj informadikistoj profesiaj havas varman rilaton kun komputiloj, tio estas tute memkomprenebla. Oni, homoj klopodas havi profesion, kiun ili ŝatas, kaj se tiu profesio implicas la uzon de komunteknologioj, plej ofte ili havas varman rilaton kun ili. Ekzemple, mi povas ankaŭ paroli per mia kara komputilo, mi povas ankaŭ vidi tion. Tio estas varma rilato. Por tio, laŭ mi, estas ĝenerala afero. Kaj nun mi revenas al la demando: ĉu komputmaŝinoj kiel armiloj, ĉu laŭ vi estas varmaj aŭ malvarmaj? Ne, giuste, buona rimarco, ne gravas la natura della emozione. Ciù timo au malamo, luddismo, au yes, vi può assavi ni andando, ni a patruio, un per calculato. Tio esistire, e non sono, principe. Ne gravas la natura della emozione. Se la emozione estas cefa, la cefa vero, estas varma. Do, varmegai, mi diru, imagu, kiom da costoi homoi che specializis en tiu epoco homoi specializis al un'unura comput machino ne al modello, al serio vi estas per tuo per tiu exacte tiu ci machino cia vi construis la hardwaron cae vi estis doctorei tesoi nur por clarigi kie construi hardwaron imago e tiu signifas ion laŭ mi. Por tiuj homoj estis varma komputmaŝino, estis varma komunikilo, efektive. Kaj imagu tiuepoke armiloj por venki la malamikon. Tio estas efektive pasia momento. Ni povas diri ke ĝenerale dum milito ĉiuj komunikiloj varmiĝas. Ni povas diri tion. Io posso doni al di generale sinteno? Yes! Primo ne comprendi, è venuto al radio, esempio. Yes! Io sarei un po' e mi auscolta la radio, se ne è nur qui rande, se c'è la elsendo passi a smin, vede interessa, mi vuole auscolti più ne elsendo, mi opinio che tamen la radio è mal varma, la apparato mea, cioè estes nur ilo por acquiri un varman emocian aferon. En tiu vidpunto ancora por min pri la armilo, efecte, eble ne en la comenzo, sed nun tempe la computilo nu servas por plibonigi eble la bomboi, la precizezon de la bomboi, sed mi opinies che la computilo mem malvarmigis, ciò ne? Oh, yes, do, buone. C'è la cilo che estes varma, che mi volas attivi pere della computilo. O mi valgo ne comprendi? Ne, volega di Marco, anche a tio. To, effettive, iomete al mia metaforo, no, la punto è se ciò al mezzo è se CTE o CTE. Se mi posso resumere, ciò che tu interreto, esempio, interreto netto emozionismi, se chiamo mi può acquisire per interreto
tute simple community per Skype, tiu tiu interesas min. Sed mi opinias ke ne la intereto kiu estas varma u emocia sed la racelo. Mezzo estas ne la komunikilo. La komunikilo. Do, la respondo estas la sekva. Se vi aŭdas plezuran programon ĉe la radio, sed vi ne interesiĝas al la radio en si mem, tio estas tute malbona. Vi vidos, ke en tiu epoko estas homoj, kiuj dediĉis sian propran vivon al specifan maŝinon. Por tiu epoko ege bono. Kaj tiuj homoj estis ege prestiĝaj en la societo, ĉar la lia punto estas ne estas nur kiel dirus mia kolego, nur individua nivelo, sed ankaŭ grupa nivelo. Je la nivelo de la grupo, do en la nivelo de la societo, ĉu la komunikilo estas konsiderita grava aŭ ne? Ĉu oni timas, reagas emocie aŭ ne? En tiu epoko, en la dua mondmilito, comput machino e igis ege varmai por la societo, cioè esti militai armeai secretoi, exemple, oni ne tutte ne sias, no, almeno in era livello della registaro, oni investis molto da mono, etio. Pli da mono oni investis nur pri proiecto Manhattan, pri l'atom bomboi. Se atom bomboi esis la unua investo, la dua esis la comput machino. Do, na respondo è stato io era in opinione che si sbarma due per più i perché il terzo non più occupiti la ministra generale la arme estro per ili ancora uno più occupiti sono con la macchina ma che si sto io per avere più efficienti molti che un po' in e gli interessi di poco se via strangaggio tecnica strangaggio che mi ne che abbiamo comprato temi se sami molti di primo te da ma la mia cosa è interessante, mi di usi solo chi ha il ancora una, ancora la macchina, yes. Da yes. Cioè si sbaglia non per chi ha il video scritto, il video ci scrive al vivo nel contenuto. Bene, parte, e mi posso consentire per chi ha, e si sbaglia non per la come chi ha concreto il video scritto lì, cari, mi posso dire che almeno il parto del societo reconas tiu varmezzo anche in valora. Ili rekonas ke bezonatas tiu homo, ĉar ankaŭ tio estas grava punto. Estis aliaj epokoj, ekzemple la 1980-aj, en kiuj junuloj ludis multe per komputiloj konstruitaj sed fino de la 70-aj kaj komenco de la 80-aj en la okcidentaj landoj. Oni multe ludis per tio, estis varma rilato al novaj komputiloj, ĉar vi povas aĉeti, mi parolos pli poste. Heime malmulte coste, sed por la extera societo tiu estes strangulo. Ne estis recono, bona recono, do estes du diversae niveli, effettive, per tio. McLuhan estas clara, no, McLuhan estas clara prima nio, effettive, cia li verkas en profeta maniero, ebbe, no, se vi legas estra avventuro, quasi o poemo, io simile, ne estas academia stilo. Dalla stile di McLuhan. Se mi resto è tio di fino, per la homo e tio cupigias concrete. Mi resto di individuo a livello che mi riguardo chi a maniera societo rilatas alla individuo a livello. Tio assisti un danco un altro, tio è vero buona di mando, cioè mi effettive ne clarichis multe. Antaure. Do, mi revenas al mia Turing. Turing estis en antaŭ la dua mondmilito 1937-1939 en Princetono kie li laboris con Alonso Church, li ili cune formulis la Church Turing teso, pre chi un iam parolis, cae tiam estis anche Albert Einstein, von Neumann,
Gödel kai aliai homoi. Se Turing fartis malbone havis de primum, li ne estis felicia, effettive, tie, la nura homo con cui li bone parolis estis von Neumann, John von Neumann, e li devas diri, oh, li devas diri, li devas attendere. Diri che mi è stata buona chance che esisti John von Neumann. Ciò che funziona che sia una macchina. No. Che John von Neumann esistis ne nur pro siai profesiai kai facai qualitoi, sed anche pro siai homai qualitoi. Cioè lì esis la nura homo che si povis paroli con homo e che Gödel au Turing. Che esis fresca o marsa nulla. Marsa nulla. Psiche. Kai li offertis al ESS io un patrinezza dove poi aspiro. Li offertis al Turing igi assistanto de von Neumann, sed li refusis, gentile refusis, kai revenis per scipe e 1904 in Brigio. Sen havi ian ceron per sia vivo, li ne sis che un fare effettive. Esis malfarice al momento. Kai la monato in sia propria cabinetto nella chambre privata chambre lì tutte lude costruis machine. Kai tiu machine esis tiel grande esis la play bona decifro machine de tiu epoco. Tutte hazarde. Ciò vi comprende decifro machine. Questa scrivere di macro. Ancora un po', ancora un po'. Chi è questa stanza? Mi è bene a scuola. Ci vi comprende a cifro? Yes. Poi. Cai, lì revenas a Cambridge, lì iras all'università. Trovas la lezione di Ludwig Wittgenstein pri filosofio kai matematico kai egenuas, credo, li fornasas la punto di Wittgenstein. Kai, buon chance por li, effettive, ni povas dini, iera fino della iaro, spionisto, burita spionisto, venis alla chambro de Turing, che dia spi deva sei di un patrullo in nome, c'erna balda o come si già smito con la Germania. Cai ni havas, exacte chio iura e diris, problema, estas cifro sistemo, io non mi dis enigma, la Germania, che il chio iura die, comunicis cai segrete messaggio che non deve decifre tio per radio o per telegrafo cai lì volonte acceptis char lì avis de nium zero cai effettive milito donis zero na Turing cai pro tio comencis lavore in Bletchley Park. Anche io più esiste un stuaggio protettita della soldato cioè si segreta a ferro e lì do lì è felice in più un momento cioè io provisi a lì la lezione in utraggio in che la base in ferro che doni salizzeno che è giusto e proprio lì comincia
labori al tio kai li successas malpio tu jaro poste minam sento in gennao decifri la per shipan version unue cioè esses diversa in version di tio cifrado chi ama e flamis la mito alvenis multe da mono dell'armeo credo avvenisse anche un gruppo del censisto e regata del maximum se vi buone memoras Max Newman estis professore di Turin e se lì chi usendis letteron al church durante mi havas e stava studento credo Turing ne vera estris gruppo in Charline che tutti hanno fatto tutte sole gli essi un spezzo da consiglisto io petis consiglio una lì per la plentifla di afferroi che lì costruis cifro machine de cifro machine nomata di bomb la bombo e che io vi iam vidos figuron in capitolo now ogni cosa domandi chi è lì igis cifro scienzisto chi è esso slarilato inter cifro scienzo cae matematica lì mi propodo clarini ti onan lì se vi memoras nian abstractan relon nian venis al logichismo io lo podo reducti matematicon a logico inizias che tiro las generale se ni anche ossias po fino al senso del ses che estas speciale classo da funzio e chiu esta pri chiu tiu valoras tiu veras tiu fatto che vi povas esti certa che vi povas avveni al risultato ricalculato se vi havas ne consistan logical sistema che significa contraudire paradoxan sistema vi povas el tiri cium deducton oni tiro tiel diras se vi havas sistemon en kiu vero kai malvero ne bone congruas cio veras effettive vi ne povas distingi la veron de la malvero clopodo pripensi cifro sistemo kiel logico se vi trovas paradoxon aut tubon vi povas compreni cion dedukti cion kaj tio estas la punto li havis tute teorian aliron al la cifro scienco li konsideris tion el matematika vidpunkto mi ne scias ĉu tio estas sufiĉe komprenebla sed estas rekta rilato inter li la matematika teorio havi trovis subitan aplikon cause al la milito al cifro senso kaj tio anka estas se vi volas e post epistemologia respondo al homo e kiu ni komprenas senso in generale o chi al ni devas espesi monon por tio e stranga teoria in afero eble post de chiaro in oni trovas grandan concretan avantaggion mi può aggiungere lì un esempio un albi ciò che sia che estas go o so la sistema por connecti voce telefono alla satellite arriva il sistema de sono fatte esis arriva il sistema della domo milito se se vi ciò che sia estas la baso la teoria baso de go o so ne sufficias char vi ne povas per classica fisico congrui la aferon vi havas ok minutan malfruon tio esas la calculo de Albert Einstein pri fisico relativezzo do la baso de nia e post telefono e la funzione de post telefoni estas la teoria pri relativezzo de Einstein la formulo presca un inio sia stio do imago tio esas tutte concreta fero
tutte concreta applico de tutte teoria aliro al universo ĉu ne do tio anche estas laŭ mi interesa afero ĉar mi okupiĝas pri epistemologio. Yes. Mi povas diri alion por concludi tiun parton pri Turing. Yes. Usonanoj kaj britoj restis en kontakto dum la milito multe. Kaj la ideo de Turing estis ankaŭ uzita denove de Claude Shannon. Tio studento kiu inventis la vorton bit. Ĉu vi memoras? Mi diris. Kaj la bazo, matematika bazo de teorio pri komunikado, matematika teorio pri komunikado, kiu mi diros, la tiel nomata Shannon-Weaver teorio, estas ekzakte ankaŭ rilate al tio de Turing. La successo del bomb havis konsekvencon. Turing iris de nove al Usono en 1922 por helpi al ili construi de cifro maŝinon por batali contro Japanoj. Do la interkonsento estis pli malpli. Britoj konstruas komputmaŝinojn contro la germanoj, usonanoj contro la japanoj. Tio estis post la jaro 1922. Kai ci tie mi volas manca ora conti io anedoto un episodio che un eble vi ne sia saurebile yes pri la maniero en kio germa usonanoi cifris propran messaggio in al Japan ci vi sias che io esas la sistema ne do se vi havas codolingo en codigo cifrigo vi ciam havas manieron por decifri. Tio lau la teoremo de Goethe. Vi ne povas havi completan sistemon, ciam esas tuo. Se vi trovas la tuo, mi povas dedukti ciam. Bone. Kio lau vi vi povas fari por vere sekure cifri via messaggio? Usi strangan lingvon. Kion faris la usonanoj? Uzi la navahan lingvon. Ĉu vi komprenas navahon? Estas indiana popolo. Jes, la navahoj. Kaj ili, ĝuste ili petis konsilon al Turing. Kiamaniere ni povas eviti che germana Turing homo, Turing simila homo, povas decifri nian kodon. Do, ne uzu kodon, ne uzu cifraton, uzu io strangan, uzu alian manieron. Kai, precipe, ili diris, uzu strangan lingvon. Kai ili diris, ha, ni havas uson anno, ki esas indiano. Kai di 1941, ili faras diverse eksperimentoj kun diversaj lingvoj indianaj, ne nur la navaha. Sed estis elektita la navaha, produki aloj. Unue, el la genetika vidpunkto, lingvo genetika vidpunkto, la navaha havas neniun rilaton kun aziaj aŭ hindo-eŭropaj lingvoj. Unue. Ege grava afero, ĉar li havas japanoj kaj li havas germanoj. Nenio povas koni ĝin, ĉar neniu germana antropologo venis viziti la triboj de Navaho, la navahaj triboj. Kelkaj germanaj antropologoj vizitis aliaj indianaj triboj. Do vi povis trovi tiun antropologojn kaj diri: kie funkcias la lingvon, ĉu vi povas clarigi al ni? No, nenio si esprime la mata tiu rilate. E tiu anche avessi si interessa, c'era la quina di januaro, tu sei mai non attavo, e mortis la forpassis Keith Litton, la veterano, la navaja veterano, la lasta la veterana navaja veterano, e essi spesso è un sonno, credo, con Dio. C'era lì, essi considerita i quasi veloi, effettive. C'era lì, molte contribuisse.
al tio Feo. Kai anche oni povas demandi se la navaja ne havas kutime la vorto en por moderna militado, ĉu ne? Canonoi, aviadiloi, e chi è mi fai? Si usi metafore. Vi do una salvi due esempi. Se vi vuole googli chi ona vi deve esserci la volta un co-talkers. Io mi provo a straduchi cifro parolante. Ciao, chi è una vaca e soldato e paroli sono uno inter l'alieno. Do, anche la lingua usona soldato diris la messaggio, ili traducas la messaggio all'alieno a navajo, chi traducas all'alieno. E stanca o pecca i due amusei episodi, che è il soldato e usona il soldato e pensis che la navajo e si scappano, che è in prigioni ili, incarceriti ili, che poste devi alveni messaggio, ehi, yes, miai, ne farò io nai. E ancora questo rischio che uno navajo sia capito di Giappone che sub torturo può lavorare per lì. Però io, c'è un navajo che ha un forte mar soldato per proteggere che il corpo gardisto. Prezio per il corpo gardisto. C'è anche un malmulto che ha un navajo che ha. Cai portio l'hanno appunto prima portato e io uso metafora esempio bomba ciassa viadino e disfalco poi le parole sprifalco e io significa che questa bomba ciassa viadino che no io uso metafora della natura della bestia. La principe de Birgoi. La spioniga viadilo estas la gufo e la navaja. Do gufo, yes. Do vi havas, ciu vi comprenas gufo, estas tiu nocta birgo, con grandai oculoi. Flavai grandai oculoi, tias nocta birgo, io simile. Vorto un gufuio in esperantuio. Yes. Ha speciale un significato. Se ebbe tio dum la pausa. Tio anche questa sala. Ando la pausa, loro un minuto ancora. Per tio. Chi ha mi paroli per tio episodio della Namaho? Cioè, tio è sta spruvo sottenante la lingua contro l'argomento de Cartesio. Cioè, computiloi. Ne facile povas decifri tio, cioè estas du niveloi. Un livello estas la navaja lingua, la lia livello estas la jargono en la navaja lingua. Imago la complexezzo. Cioè giuste tio estas subteno alla lingua contro l'argomento pri arte farita intelligentezzo de Cartesio. Che computilo ne povas decifri tio. Se ili ne povas fare tio, tio significa che ili ne havas tio intelligentezzo. Essa lingua limo. Tu vi comprenas che io. Buono. No, mi merita spalla. Che mi parola sbrigo fuio. Vieni, di nuovo, okay, mi rivena a salutuio, a Java è 1943, di nuovo il Black Chain Bar, che ho costruito, che ho costruito esattamente, che ho costruito un'armino in Chiedra Miloi,
Kai kune turin kai la grupo de Max Newman construis la unua colosso. En la angla colossus. Kai tu es serio del deck de circo machinoi. Effettive in estas generale con computila char il estas speciale tailorita il cuore di cifro dove essere vere di cifro machine se ti ho estas io mente sorpresa char mi hava generale il risultato in per tour in machine e lambda calcolato che anche la zo 1 zo 2 zo 3 de conanzuse che essa generale computila se pro la premo della milito ogni voli savi tui resultano. Se vi havas la armeo chi è la mondo nanto vi devas doni resultano, cioè ne? Cai tio il resultato era solo dopo. Tio dammita macchina devas decidere tio dammita ancora, punto fino. Cai tio è la motivo. Perché non fare sti un macchino? Por mi è stas io mi interessai, char la unua foio ogni tio usas più relaioi, ecte la quina, se mi memoras bene la quina colosso, se usas termovalvoi. Tio è sta suffice nova tecnologia per costruire. Termovalvo è sta grande molo, tio giusto per la heitado vi povas calculi la funzioni la circuito se tio anche ho una scelta in problema in char di essa spiega varmai che poi gli explodas che do ne cio funzioni buone effettive se perché che iaro i post la buona milito ogni un sistema uguale fatte ni distinguigos la generazione dei computiloi giuste della tecnologia può distinguere la macchina posto come un minuto per la nuova generazione moderna e computino e estas farita il termovalvo estos farita effettive posto ad un momento se chi è ogni comprenistio giuste per la colossa a serio di colosso la homo la kerna homo estos flowers rito perché ogni parola la homo più usa la termovalvo comune ingegnero perché ogni parola la venuta se mai do all'ia affero che mi vuole dire prima colosso yes la sendigilo estas unigas Lorenz spezzo da tai kilo se la interessa però è che ci chiuta e pido può finire recte muliano di conto non mi posso anche comprendere chi al mi usi schelca tempo per clarigi muliano di conto cioè muliano di conto è stas cie in comput machine in computino e protivo è stas utile prendite chi è il GBS. La maniera è questa di typas la messaggio, la cifrita messaggio, vi typas a parte booleal icon por algoritmo por programma por le cifri, vi machinigas la tuton, la lingua è stata di nuovo paperbendo
rilega sta pa per vendo anche esperebre di comprenas io nine che poste di reprena sta pa per vendo ma che di remeta vi changia io la per alia pa per vendo i typas alian alian decifro sistema kai vi prefas io lo foie io esso sta la punto sul tio estas statistico kai probabilico che significa che lì gettas multa e sorto cuboi por comprendi kai esperas che cio funzias effettive. Yes. Mi giuste comprenis che la cefa celo de la laboro esis relata al coroi, secretai coroi. Yes. Yes, yes. Por crei kai anka por legi la coroin de la alia flanco. Yes. Principe la maschino estas por legi la codoin de la alia flanco. Ne por crei. La creato ne por crei, no. Ne, la creato faris cefe Alan Turing mem per nigra tabulo. Kai po per. Kai yes. Yes. That si for e la yes. Codoin della malamico. Yes, yes, è speciale tagliorita in portio, c'è tio in macchina, presca uccidi. Yes, kai... Cai... La mia compagna, in le successi per la Japana, la Japana Codo, mi ne si è scritto la Germana. Yes, i successi per la Germana tui. Tui. Tui, Turing successi di Jan e 1939 la Bershipa versione che poste anche la lia in post 1-2 anni, ecce sen macchina. Lì, quasi ho matematica pruvo. Lì matematica pruvi, scegli is do, secco la pruvo e metto la pruvo nella macchina. Che io mi dirò, buone, ingegnere, e farò tio, punto fino. E yes, è che buona chance di avere Turing. Turing è svere al mio. Yes, vere, vere, effettive e estis. Cai lui mi venas alla lia flanco, chi ho fare sta usonami? Cioè, è stata di onda differenza inter la brito e usonami, la rilato inter ili, cai la rilato inter usonami, cai la comput machinoi. Ne è stata la flanco. Tutti ho fatto il regerno, noi c'è. La Germania ne costruis ma machinoi, effettive, lì ne profittis de coranzose. Cai do ili havis tradizia il metodo por cifri suffice complexa in set tutte d'entrata in dio ne pri electra i realo i cai logico matematico ne estas interessa il libro de Singh pri segreta i codoi di essere scritta all'angla se traducita non creda se in parte che in lingua del mondo dove può ne prevedere la Francia almeno la cefa mi dono salvi poste mi avas la tutta mia biografia e per chi mi vidas la no la lerno libro in la lerna libra in chapitro in ti vidas che è kai super chi non è dirà stio notoi questo porto Caos frase un botton per tio numeretto che tio vi è sempre vi rimarchi sempre ne tio numeretto è stas nella fina di la fino della libro mi ne metto sulla tuta per libro chi è vi può trovi che è la noto vi trovas la libro che nella bibliografia vi posso anche fare la inverso se vi avas computino cioè vi può vedi la bibliografia che vedi la pagina che se vi atlaca la pagina vi ricreeras alla punto che mi parola spettivo do estas ipertexta tra vi debla fero vi può vascrosi la libro in effettiva cioè estas io complessa se por tio vi devas io attendi che mi in affis fin mercas do mi sento salvi posto a fine della monato ne pre mi avvi rimarchi rimarco tio una mia per poste. Se a parte se vi interessi già spri a parte temo mi può adoni tu la cefa libro anche io per esempio libro di sintesi che è buono io
Do, mi iru alla usona flanco e la unua homo John Vincent Atanasov, Bulgar de Vena Usonano, li construis abozo, che signifas A, estas por Atanasov. E mi devo essere lì di la nome c'è lui di me yes Larry Caizzo è trasporto computer computino no la computino di Atanasov e Larry se anche a chi mi vuole stanca la parola abaco è la latina abacus ciò vi comprena chi è di Gino Mida Schia A, bo, so. Io è il significato della la deveno dell'aborto. Abaco. A, bo, so. La tri unua e litero dell'alfabeto. Ciò viene niam rimarchi sempre. Io è la do, è stata letta anche con il dia scomaggio alla play long hour compute machine della mondo. Quindi mi disse la nuova parte della corsa. Atanasov construis tion en Iowa State College che mi ne sias che maniere esperantigi non estas universitato un tempe dum la milito effettive kai usi stermo valvoi anche lì usi stermo valvoi kai la speciala ferro è la memoro cioè la memoria si sul tamburo e ha visti un ideo la memoria non diras che Dio grandeghe reductas la dimensione ni vidi santamo la colossoi do la colossoi e si scolossa tio significa che il colosso occupigas ciambro da tutta i muroi dal ciambro e sta plen plena da cablo e che vedevas a gordi cai mi credas che la quanto da electro por la colosso e si sampie la grande domo quar quin etagia domo un por colosso mi marco la grandiosezza della ferro che lì con costruis per Dio rimedio io che ho essa sarà grande mi marco chi è io ci porto non si vede ne ti ne ne tro grande chi è il scianco grande chi è il scianco che ti ho essa grande pascio giusto per Dio apparata rimedio usi tamburo. E se io non piace a fare di più, occasis iura decido, c'è lì extraligis processum por certifichi che di estis la unua creito della nuova computino. Che gli effettive gagnis. Do, li gagnis pro la porta. Yes, occasis iura processo, cioè lì text arrivis gene,
Però il problema dei patenti. Chi un patente sta computando chi è in vantaggio? E non so. Chi è si sgrava a parto rilate al, al mono, non gaino? Che è lì? Lì gainis, ma processo? Che dopo, perché che i uomo e i moni considera stato solo uno al computino del mondo? Se il pornine, chi è? Cioè, effettive, lì gine estas programmabile la moderna in maniera. Estas ion fixa, ion divideva speciale tra i loro gine. De nove, perché io vuol decifri, codo, non estas generale macchina. Uno grande proprezzo de computiloi estas la generalezzo. Ni vidis tion. Iam Babbage, qui si arrivo qui la re, l'analisa motoro, cai... l'analisa motoro, cai la Ada Lovelace volis giuste di assertis che vi povas desegni ainan algebran motivon, per analisi motoro, no musico, ne segno, matematico, tio estas la generalezzo, estas la proprezzo de generalezzo, universalezzo della motoro, cae della computino. E in 1936 mi vidis generale il risulto, e mi povas computi multon, cae la simbolo, la signifon che mi donas alla, al nombro, estas de lì. Tio estas la unua lezione. La signifo estas en la interpretante, ne en la ciferoi. Vi povas inizias la limo de la ciferoi, sed la signifo che un mi donas la ciferoi, decidas ni homoi, la programisto donas la signifo. Tio estas grava punto, vere grava punto, ciu mi monas tio. Ne ciu, cioè, ne ciu estas en la prima parte, mi povas debe dire tio, io essere la generale modello ne informato e informatico chi ha homo che deve formalighi la datenoi la pensoi che in indis chi tio significa chi tio significa filosofie è la unua parte del mio curso por comprenigi si penso al computino. Posta esas enigo della datenoi, la scatolo che può essere nigra o blanca, la nigra scatolo è questa scatolo e chi vi vidas nur la external parto, vi ne vidas chi a maniera ci è costruita, la blanca è questa stravidella. E posta vi havas enigo della datenoi, che chi ci datenoi vi devas interpreti, dove vi bisogna interpretando chi io comprena sta da te. Ti è stata generale modello. Comprenibile la unua homo che è interpretato può essere la sama homo, se ne chi io ne sta devigo. Che foie, che precipe la moderna epoca, è stata du ma sama e homo. I havas programmisto, che i havas usanto della computino. Usando il nepar della sestic programmista, se io distingo almeno poste, post che è il yardeco, di Dio, post che è il yardeco, se io sono la generale poste. Dopo, ancora io prima, la memoro,
Ami stiu avantaggio per il reduto della grandezza, se anche doni problemi, c'è la perpetua città che fuori è forglitas, che Dio significa che la risulta della calcolato in havas multa in eraroi. Che giusto per Dio, la meritista è di risdo bone. Ni ne più dono sbugetto al vini, dono svia un bugetto al John von Neumann, da Charlie Estas pli l'erta col vino, punto fino, che ti ho messo la fine di Agozzo. E in 1922 Atanasov delegatis igi mar soldato, che iri all'armeo, rette, che ne più occupigi per tio progetto. La tua computino, insomma, questa è Howard Mark One. La cifra di segnisto comincia a Hype Aiken, per questo professore a Harvard, nel Dipartimento Prefisico. Harvard è in Cambridge, Massachusetts, insomma. Cari, ci foie, questa snovaggio, c'è la bugia per venas dell'armeo, e anche ho detto io, interpreno, i comò. Perché io dirmi, io un parolis, iam, la popolo non bravo problema, questa è la causa della fumigio di i comò, cari, i comò havas grave problema, cari, principe la unua, i ardecoi della moderna epoca di informatico, quindi ecoi cai sesdecai chiaro. Cai no, la budgeto alla venistie, se la problema è che hai che usi dec una aritmetico, anza tau duma, che significa che li usi la mia sistema che ho in questa sacuta mi cinta do 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 se o no, che è la cifra, del cifra ha saltato 2, 0 e 1 e ti ho causato un grande problema cioè tecniche l'apparato deve essere molto più complessa e infatti ti ho significa grande ganciambro Mark 1 cai imago la proiecto la budgeto avvenisse in 1919 cai GST spreta in 1923 la costo estis $200,000 tio e poca in dollari estis grandiose granda masso da mondo la interconsento estis che post la fine della milito oni devas doni la machine alla Harvard Università cai fatte tio occasis cai necessis uno chiaro por prendi la pezzo e metti in scipo, porti la scipo in Harvardo e rimetti la e rifunzighi l'apparato. Do, questo è grandioso il spesso da mono. Certo, teorie, io è questo punto che mi vuole sospetti. La teoria flanco. Aiken usi di un sistema che richiede programmato. Che oggi significa? Se vi buone memoras, chi mi clarifica la Turing machine, vi dite che vi posso fare il ciclo.
Vi ekstartas la computadon de ĉi tie, ĉi tie povas elekti aŭ cikli tie aŭ cikli tie kaj poste li finas. En la Harvarda arkitekturo li havas tiun simile. Kio estas rigida? Ĉar vi ne havas apartan ciklon. E tio estas problemo, ĉar se mi havas eraron ĉi tie, mi devas forĵeti la tuton kaj atendi alia du semajnojn, ekzemple, por havi rezulton. Kaj ĝuste pro tio mi volas substreki tiun fakton. La britoj havis pli teoriemajn aliroj al la problemo de komputado ol la usonanoj, kio donis pli da monon kaj maŝinojn kaj varon aparataron. Kai generale la brite con butilo è più buona in tipo poco effettive. Char ava pli buona teoria più uno. Effettive giuste post la tua mondilito e mi non te fa che sei almeno sta un uan vera con butilo e gna kai portiro Marco Anna estis malmulte uzita, tamen funkcianta ĝis la jaro 1999, sed ne multe bone funkcie. Do, jes, ni estas preskaŭ je la fino de la tempo, do mi volas diri ion alia al vi. Estas tamen du esceptoj per kion mi jam ĵus diris. Du homoj, kiu havas bonan ideojn, kiu estos gravaj por la estonteco. Unu nomiĝas Stevens, George Stevens. La lia Vannevar Bush. Qualcun sono anoi, chi un lavoro è sidum la duomo milito, cai portis novigoi e informatico. Per tiu i homo e li parolos lunghe. Do, dan comprovi attento, cai buona semaritino alla cittadina.